Ito incident tayo dito Bakaran dito Mang Inasal Bakaran Road idi October 4 akit based the investigation mi sir da naalam ni nga CCTV footage na hagip jero pa na jay umunag sir may sana iso naalam mi sir in-identify mi kana the witness sir nga nakakita nga sunat umunag kaya nabigbig da sir jero pa na so dito yung tao sir ka taga dito yung malang lawag so ang tayo pala nagnaganan sir tanong may pila tayo pwede ka so narumor to ti warrant na isunto ti pinang-arrestar tayo sir. Hamot nga connected kay empleyado sir. Dito sir nga person of interest mi sir based on our record dito police station sir natiliw di 2014 sir ti paltok, drugs, and explosive. So, gather kami pa iti more nag-investigasyon sir baka damat ti kasabwat ng empleyado to Mang Inasal sir. So, dati past deck sir nga panganan, ako nag-work at that time sir? According to our investigation sir, dati kanong sir nga 24 hours ti duty nga gwardiya. Ngam dati na palabas nga previous days hingga na 10:30 PM lang tanon sir ti gwardiya. So kaslabang kuman lang data sir kami nga adat ta jay kwarta nga naglakwanda within the day or a week. So timo babantayan ko mati ay. Request ko apo di kita establishment nga business establishment nga dapat adati gwardiya ta. Tagdan na sir, dati suspect tayo sir, suspect tayo. Dati alin suspect tayo sir kat nagna dito isama sir. Abi nakalpas sa inungap na sir, inungap na jay Ridaw. Tadi Ridaw gamin sir kat made in aluminum lang sir. Tapos sar-sarming dito igid-igid na. So pagtatakam sir. Nga di nakaunag amo na jay anti connection ti CCTV. Then amo na dyan ti warta sir. Nga ti napugaw gaya mga warta sir. More or less 65,000 sir. Nga different denomination di kon sir. Tapos the na pagtawagan na di pangikabilan ti wartan sir hindi na na-open sir di. Gold. So nadaing madati tao sir tamo na ti nag-exitan na nag-exit di likod. So ang mga ekspektaran nga di CCTV kat nakaisip yung mo nang paglukat na sir kat di na pinapugsa di CCTV nag-record lata. Kat nakabunit pa sir kat naka-jacket di tao. So di na-identify mga sigot sir. Di based di witnesses tayo na nakakita kan dati naka-identify di ropa di tao. So in a song sir, before nga simurag, imasidot mapanakat kinatigi net CCTV camera. Yes sir, upon entering the establishment sir, napan nga si DJ anti CCTV kon sir monitoring pan nakinat ijayan sir. So aring na kabisado na po ti dating pastek sir. Possible sir nga kabisado na or mapan ijay nga mangmangan or dati nang ibaga kanya na kasi lang sir. So agad gather kami tinawno nagpeng investigation sir. At least apo identify tayo di perpetrator sir nga mo nag. Based kay investigation tayo sir, parbangonan nga hindi mapanasin ni sir. Dahil sir kat past 12 month lang sir ta based on our jitim mawag na kanya mi sir kat CCTV footage sir kat past 12 sir nga naka-record. Ngam di tawag da kanya mi di police station sir pas 6 through 911 sir.